Sidadaun kuaze na'in 600 iha Timor-Leste klasifika risku ba vírus raiva ka rabies, enkuantu animál asu kuaze 100 mak infetadu. Hahú inísiu tinan 2024 to'o ohin loron, Ministériu Saúde rejista ona sidadaun timoroan na'in 1400 liu mak asu tata iha territóriu nasionál. Husi númeru ne'e, na'in 576 mak kategoria risku ba vírus raiva, nune'e tenke hetan tratamentu iha ospitál. Dadus ne'e relata husi Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, iha Gleno, munisípiu Ermera, wainhira halo abertura ba enkontru advokasia nivel munisipál ba mitigasaun no kontrolu moras raiva ka rabies no COVID-19. Situasaun raiva foun ba ita. Tanba ne'e, ita husu atu nafatin, ba raiva ne'e, ita-nia populasaun sira tenke protejidu nafatin. Agora, asoens, intervensoens preventivas sira, ita tenke halo. Ne'e importante ba ita. Ne'ebé desde janeiro 2024 to'o maio 2025 ne'e, totál asu tata liu ona 1400 ne'ebé mak rejista. Tanba asu tata ema loroloron, loroloron, dadus ne'e tama beibeik, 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 ida-ne'e ne'e dadus ne'ebé maka semana ida liubá. Mas agora asu loroloron tata, horiseik tata tan ema na'in 20, ne'ebé tata hela de'it, asu tata hela de'it, tata hela de'it ema agora. Hamutuk kazu 576 ka 41% klasifika iha kategoria risku. Ba nivel 3, grau 3, i grade ne'e 3. Katak asu ne'e tata, kuak tama laran, maka'as, depois asu lees tan. Ne'e ho nivel 3. Ho ida-ne'e, pasiente presiza baixa iha ospitál. Entaun, di'ak liu kuandu 24, ou kuandu asu tata 24 horas tenke hetan ona intervensaun husi pesoál da saúde sira. Kuandu wainhira pasiente ne'e, ninia cairan ne'e hetan ona konfirmasaun husi laboratóriu katak asu ne'e moras raiva duni. Aleinde ne'e, rejista mós asu kuaze 100 mak konfirmadu hetan moras raiva ka rabies. Asu hamutuk 97 ne'ebé mak ho diagnóstiku raiva. Mas talvez horiseik nia bele aumenta liután. Alerta krítiku mak 66% vítima sira simu ona vasina anti-rabies ne'e, uitoan de'it. Ne'e sira bele proteje. Presiza haka'as an, ita hotu haka'as an, ne'ebé ita-nia devér hamutuk ohin iha ne'e, atu ita haree ba asu. Ne'ebé ita espera katak husi ne'e, ita tenke izola para nia labele tama. Tanba karik ita izola sá, intervensaun ne'e fasil liu. Tanba moras ne'e halai husi asu ba ema. Wainhira kuandu asu ne'e tata ema. Ne'ebé kuandu ita radikál liu, asu sira-ne'e tenke oho hotu. Entaun ita la presiza atu hasai ita rekursu sira seluk. Lalika gasta osan barak-barak ona. Mas durante kuandu asu sei iha hela, sei iha problema ba ita, tanba ita-nia asu sira, ita la kantona sira. Asu sira la'o livre hela, asu sira balu, ema vasinadór sira atu ba, atu fó vasina, na'in sira lori asu sira halai tiha. Bate mota kuak, bate to'os laran, ema buka la hetan. Ne'e problema ida ba ita. Antes ne'e, Organizasaun Mundiál Saúde ka OMS mós apoia ona vasina kuaze 200.000 ba Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuliu Departamentu Diagnóstiku Laboratóriu Veterináriu, atu fó vasinasaun ba animál komunidade sira, inklui asu, atu prevene hada'et vírus raiva. Agostinho da Costa, Felicitas Borges, GMN.